Bleddyn blaidd. Aeth cynllun Bleddyn blaidd i fwyta'r ferch yn y got goch am ei ginio yn hwylus i ddechrau. Roedd wedi cuddio mam gi yn y cwpwrdd a gwisgo'i gŵn nos cyn i'r ferch gyrraedd y tŷ. Dyna drueni iddo ddangos ei ddannedd miniog. Dyma hi'n sgrechian nerth ei phen mor uchel nes bod cadan y coediwr yn ei chlywed ac yr rhedeg i'w hachub. Wrth gwrs, neidiodd allan o'r ffenest agosaf a glanio'n swp yng nghanol llwyn o ddanadl poethion. Aw! Gwyddodd dros y lle. Roedd ei ddiwrnod yn mynd o ddrwg i waeth. Wrth lwc, llwyddodd ddianc wrth y coediwr blin a'i fwyell finiog. Rhedodd Bleddyn blaidd ymlaen ac ymlaen, nerth ei draed, roedd wedi anghofio'n llwyr ei fod yn gwisgo dillad mam gi o hyd. O'r diwedd, pan oedd yn siŵr ei fod yn ddiogel unwaith yn rhagor, fe gwympodd gŵn nos mam gi lawr o amgylch ei bigyrnau ac fe faglodd yn ben dram monagl i ganol y draen. Aw! Nawr roedd yn gweld sêr. Ar ôl sbel, sylweddolodd ei fod wedi glanio y tu allan i fwthyn bach. Clywodd fenyw flin yn gweiddi'n groch. Beth yn y byd da ni fod wneud ar ffam a Jack? Cyn bo Bleddyn blaidd yn gallu symud, hedfanodd y ffa allan drwy'r ffenest agored a'i daro ar ei dalcen. Aw! Cwynodd. Dwi 'di cael hen ddigon. Roedd yn dechrau nosi. Roedd Bleddyn blaidd wedi blino'n lân. Gorweddodd i lawr a chaeodd ei lygaid. Tra roedd yn breuddwydio am ginio blasus, tyfodd goeden ffa yng nghanol yr ardd. Tyfodd ganghennau'r goeden anferthol yn uwch ac roeddent yn prysur ddiflannu drwy'r cymylau erbyn i Bleddyn blaidd ddihuno. Clywodd sŵn siffrwd dail yn yr awel uwch ei ben, ac roedd arogl sanau drewllyd yn yr aer. Arogl bachgen, ebychodd yn llwglyd. Dwi'n mynd i anghofio pob dim am ferched sy'n gwisgo cotiau coch a'r tri mochyn bach o hyn ymlaen, sibrydodd. Dwi'n mynd i ddilyn y bachgen. Cyn hir bydda fi'n bwyta cinio blasus. Dringodd Bleddyn blaidd y goeden ffa mor gyflym ac ymedrai gan ddefnyddio'i grafangau i afael yn dyn yn y coesyn wrth iddo straffaglu'n uwch ac yn uwch. O'r diwedd, cyrhaeddodd frig y goeden, syllodd yn syfrdan ar gastell anferthol. Waw! Ebychodd. Roedd yn le mor enfawr, rhaid mai cawr oedd yn byw yno. Sylwodd bod fflap cas enfawr ar waelod y drws, a bod coesau'r bachgen yn prysur ddiflannu drwyddo. Cafodd Bleddyn blaidd drafferth ofnadwy wrth wneud ei ffordd yn ara deg drwy'r cymylau glanog. O'r diwedd, cyrhaeddodd y fflap yn y drws a straffaglu drwyddo i'r castell. Ceisiodd ei orau glas i ddilyn trywydd y bachgen, ond tynnwyd ei sylw gan arogl arall a oedd gerllaw. Arogl rhywun oedd yn drewin waeth o lawer na'r bachgen. Troediodd Bleddyn blaidd yn dawel bach trwy'r coridorau gwag, hyd nes iddo gyrraedd y gegin. Yno,
Yng nghanol bwrdd enfawr, safai'r bachgen a gwydd dan un fraich, a selyn aur dan y llall. Sleifiodd Bleddyn Blaidd tuag ato'n ddistaw, distaw bach. Ond yn sydyn, chwalwyd y distawrwydd llesol wrth i'r delyn gannu'n groch. O na! Llefodd y bachgen wrth i'r llawr ysgwyd oddi tanynt. Clywyd llais mawr y brawychus yn rhuo, Fi, fei, fo, ffym. Fi, fei, fo, ffym, well i mi ei heglu o ma'n gyflym, mwmiodd Bleddyn Blaidd dan ei anadl. Ond y funud nesa, neidiodd y bachgen oddi ar y bwrdd, a glanio'n swp ar ben Bleddyn Blaidd a'i hoelio i'r llawr. Sori! Y bychodd y bachgen gan grech wenu wrth iddo redeg nerth ei draed tuag at y drws. A diolch yn fawr iawn am fy helpu i lanio'n ddiogel. Ymdrechodd Bleddyn Blaidd i godi ar ei draed sigledig, cyn rasio ar ôl y bachgen wrth glywed sŵn traed y cawr mawr yn atseinio drwy'r coridorau tu ôl iddo. Wrth iddyn nhw gyrraedd y drws, a gorodd y cawr mawr y drws a chicio Bleddyn Blaidd allan o'i gartre. Hedfanodd y Blaidd drwy'r awyr fel pelen rygbi a glanio'n boenus ar frig y goeden ffa. Roedd yn benderfynol nawr o ddal y bachgen a sgrafangodd y Blaidd taer lawr y goeden ffa a'r cawr mawr yn dilyn yn dyn wrth ei sodlau. Wrth i'r Blaidd rithro, fe lisradd a chwympo. Bownsiodd ei ffordd o gangen i gangen gan hedfan heibio'r bachgen a glanio'n glep ar y llawr oddi tano. Efallai buasach chi'n tybio mai dyma sut daeth helyntion Bleddyn Blaidd i ben. Ond yn anffodus iawn, roedd un sypreis ofnadwy yn aros amdano o hyd. Dyna le safai cadan y coediwr blin a'i fwyell loiw finiog. Wel, dyma ble roedd ti'n cuddio'r holl amser, blwyddiodd cadan wrth redeg yn wyllt ar ôl Bleddyn Blaidd, gan dorri'r goeden ffa i lawr yn fwy a mwy gyda phob ergydiad. Yn fuan, craciodd y goeden ffa, a disgynnodd y goeden a'r cawr mawr yn swnllyd i'r llawr. Sleifiodd Bleddyn Blaidd i ffwrdd, wrth i'r bachgen ei throi hi am adre. Roedd y Blaidd yn grac iawn ar ôl cael diwrnod trychu nebys, yn llawn helyntion a heb damaid i fwyta. Efallai gallai fynd i ymweld â'r tri mochyn bach unwaith eto, meddyliodd. Efallai y caf i fwy o lwc y trydydd tro. Dyw rhai bleiddiaid byth yn dysgu gwers. Pan mae diwrnod Bleddyn Blaidd yn mynd o ddrwg i waith, tybed os gael tamaid o hyd a lledrith wella pethau? Tra roedd yn breuddwydio, fe dyfodd goeden ffa yng nghanol yr ardd. Darganfyddwch beth sy'n aros uwch ben y cymylau i Bleddyn Blaidd yn y stori gyffrous hon, sy'n sbin ar y chwedl draddodiadol a chlasurol.